Hello guys, may hapon sa tanang guys no, na may kuha ganiyang buntag guys. Na sa kabok dali-dali guys. Dayon na pulo kabok pansat. Salamat day ko sa Ginoo nga sa grasya nga gihatag niya guys. Ug palihog day ko palo ang share sa akong reels. Ug naa po day ko nakuha guys nga usa ka buok. Uli balay guys, dara guys o. Bye-bye. Salamat. Hello guys, may hapon sa tanang guys no, na may kuha ganiyang buntag guys. Na sa kabok dali-dali guys. Dayon na pulo kabok pansat. Salamat day ko sa Ginoo nga sa grasya nga gihatag niya guys. Ug palihog day ko palo ang share sa akong reels. Ug naa po day ko nakuha guys nga usa ka buok. Uli balay guys, dara guys o.